Nwng kaisa 17 bosor, 16 bosorni cheraino ogonang khlai khibi paikha. Ha? Tabuk tei kaisa 17 bosorni bwrwino twi phai nwng tongwi tono. Tamo galti aro, bai khe galti wngsa bo. Nwng tamo bwrwi rok wngwi yang bai yang bai thwngnani lama ma si. Kemni life bai thwngnani nini odhikar da tong. Bo khoroksani bwsajwk na bini. Oro nini bahanajwk khe tamo wngkhamo? Tamo wng sari? Nwng gosiri. Nini oro nini bahanajwk hwnkhe tamo khlai kamo no? Nwng kaisa bwrwino ogonang khlai kai phaikha, khari phaikha. Tai kaisa twi phaikha, bo 17 bosor. 17 bosor jong dino, o jaga o je ogonang wngnai bwrwi, nini bahanajwk hwnkhe nwng tamo khlai kamo ano sari, yes. Jawab rwdi tabuk ano. O video no puila ni simi party jora kaham khe naiwi please khe share khe rwlai di, tangwi hinkhe Tripura People Foundation ni Dara Dinesh Debbarma belai kheno nangkukma bini khani kok saka tei tomung hamya tongnai rokno mar khe jolijakha, tamoni bagwi hinkhe khoroksa chwla bini hamjakma bwrwi bai tongwi je pregnant khlai je tabuk hinkhe Bangalore hasteo khoroksa bwrwi kwtalno twlangwi kharwi thangkha. Abo norok kubuni khwnakha, khoroksa 17 bosorni chwla bini hamjakma bwrwi 16 bosorni amono tongwi je pregnant khlai je tabuk hinkhe tei khoroksa bwrwi cherai 16 bosorni bwrwi cheraino Bangalore hasteo twlangwi se kharwi thanglaijakha. A bagwino o kharnai chwla bai bwrwi Bangalore o tabuk Dara Dinesh songni team bai Dara sita khe manjagwi rikha. Amoni ulo tei tamo wngkhana norok joto kok Dara Dinesh Debbarmani khuktwino kaham khe khwnai bujiwi naidi tei video no jeswk mansak share khaidi. Tamoni hinmale tomung hamya tongnai rok jora tongsini uansukdi Tripura People Foundation ni bwkhaktwi warning ri tongo, tabukni simi jani ja bihik bwsaino yakarwi kharwi tongmani manjakha hinkhe borok action nasinai plus borok kwmaui naituk karina hinkhe bo charge rang rina nangsinai thanglaisu khaina bagwi amoni rang nango hwnwi sakha Dara Dinesh Debbarma. So nainai tini norokbo Dara ni khuktwi bo tamo sakha. Tabuk norok tamni bagwi time waste ma khlai khe. Ang riya sele dara. Norok tamni bagwi, norokni time waste, tamni bagwi time, norokni tamni bagwi o gyan no suke sokpai. Borok ni, nwng kaisa 17 bosor, 16 bosorni cheraino ogonang khlai khibi paikha. Ha? Tabuk tei kaisa 17 bosorni bwrwino twi phai nwng tongwi tono. Ako galti chwng tamo hai sa. Tamo galti aro, bai khe galti wngsa bo. Nwng tamo bwrwi rok wngwi yang bai yang bai thwngnani lama ma si. Nini boyos ni jese 20 bosor khu. He? 17 bosorni cherai bwrwi khoroksano ogonang khlai kai phaikha tabuk. 17 bosorni tabuk se 17 bosor kau. 9 masni pregnant manwi bo nwng 16 bosor nwng bono pregnant khlai khna ble? He da? Bosor par manwi da bosor cutting khna le? Tabuk next month bo banani tam khlai nani tabuk? Nini bwswlwi sakti khlai nai? Sabo rang rwnai nini bwswlwi khlai nani? Nogo thangma sanai ta. Nini bwsano banani sabo rang rwnai sai tabuk, bai khe nwng nogo thanai? Aboni dara sang somoi rwgwi. Aswk din nwng rang da rohorkha nini family no? Khoroksa rohorya. Nini family le ba sirdi. Nini bwrwino nwng rang da rohorkha je ogonang nwng saimano bwle bo pregnant hwnwi. Number si block. Nogo se rang, nogo se rang rwnani mane khe. Chwng si number block, block ni. Kemni life bai thwngnani nini odhikar da tong. Bo khoroksani bwsajwk na bini. Oro nini bahanajwk khe tamo wngkhamo? Tamo wng sari? Nwng gosiri. Nini oro nini bahanajwk hwnkhe tamo khlai kamo no? Nwng kaisa bwrwino ogonang khlai kai phaikha, khari phaikha. Tai kaisa twi phaikha, bo 17 bosor. 17 bosor jong dino, o jaga o je ogonang wngnai bwrwi, nini bahanajwk hwnkhe nwng tamo khlai kamo ano sari, yes. Jawab rwdi tabuk ano. Tamo khlainai? Nwng buini bwsa hai hai khibi kai phaimano. Kaisa bwrwino nwng ogonang khlai khibi kai phaimano. Amo minor. Amoni case tamo sai mano? Police station o thangwi tamo sai man? Nono ang tabuk nini bwrwino 17 bosor se kaya kho. O tabuk je tongnai bwrwi bo. Tamo bumo? Sobita. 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 Na o Dasha Lakshmi ki sabja? Dasha Lakshmi no nwng khibi kai phaikha. Wngkhe Sobita. Wngna le? Nwng bo 17 bosor se kaya kho. Aadhaar card da kha bini? Na, how will I agree je bo 17 bosor no kakha nai? Child Welfare Department no ringdi, 17 bosor kaya, below age, ri rohordi Child Welfare Department no. Aboni por bai khe thang saimya. Dara norok nai ta. Tamo borok nai. Norok chini borok sengkhe. Chini borok ni bagwi, amoni bagwi sana bwle norok no. Aswk se gyan kwrwi norok chini borok ni tamo bumung kharap khlai norok. Chini borok ni tamo bumung ba kharap khlai. Rang nai rwnai. Boroni. Kam khai bile. 8 mas wngkha nwng phai samung khai. Room bara rwya phano ang norok no. Ha? 8 mas wngkha nwng phai samung khlai mani, tao nwng discount khlai. 6 mas khaijak, promise dara, 6 mas man rw. 6 mas phano wngthung, nwng maso 18,000, 15,000 mankha bwswk beton phaikha naidi. 18,000 man hwnwi 18,000 to tongya bole. Discount wngthung, 5,000 le khari mankha bole nwng. Ang rang mankhe rinai sa bole. Miya nwng tabuk bo jaga buini yago solok da na tamo khlai abo chwng saimaya nwng khlai di. Ang live video no sai tongo. Chini time maga nwng khlaimani, nwng bini nini hikno, nini bwrwino nwng obono khlai phaimani, nwng bono to juri mano ma rinai, ma rinai, bini banani khorcho nwng ma rinai, bini thango hospital o babaijani khorcho nwng ma rinai, fully ma rinai, bini pura Aadhaar card ni photo narwkdi, bini bumkhang kaham khe photo narwkdi. Jodi bo o kok naya bini bihikno bo jodi bini je obono khlai kamani bwrwino, jodi bo khorcho tisaya, bini bumung twi direct police station case. No mercy wala. Bono Child Welfare Department no rohorwi di. Phiyoknani nini daitto. Nwng twi pheno ble aboni khlai di tabuk. Aboni pore oro tamo wngkha tamo wngya jotono chwng sabono, chwng sana khe jotono sabono, tabuk ang sana thangliya. Tabuk tobo hwnkhe obo belai no chaya khlaikha. Chaya, chaya hwnkhe tamo khlaisa dara. Chaya hwnkhe tamo khlaisa. Nwng kaisa se bahai khe bo, bahai khe nwng khibi kai phen maka 17 bosor no obo nwng khlaiwi. Abo le ang simiya dara, bo wng nang de wngya, last o sa ang wng nang hinwi. Nwng hamjagwi tongma tangwi khibi phereng, tangwi se bwrwi bai khari phereng na. Amo 17 bosor siko, minor bobo. Bwswk jora porikha no? 9 class. Nwng khe bwswk jora porikha? 8. Class 8, 9 pori tongnai rok wngtwi khe bagwi naisa. Omo khe chini Tiprasa thinang kasana ne? Omo khe chwng develop wngnai ne? Oro wansuk chwng bai khe develop wngnai ne nang? Khwna bai khe sanai oro wansuk, nwng si do tini phai aro samung khlai bai sakha. Sara jibon de nwng oro Bangalore phai samung khai thana ne? Nini nwng tini nini bihikno nini bwrwino twi phaikha 17 bosor. 25 bosor wngmani pore bo bini bwkha swlaijak thangano, oini chwlano hamjak thangano, aphuru oini chwla bai khar thangano. Tamo nai aphuru khe? Samno saonai, samni dusung nai aro, Tiprasani bumungno kharap wng khwna ble. Bai khe wngkha? Because norok tini kaijak mansu 17 bosoro. 22 bosorni pore bwkha to change wngnai bile bini swlaijak thangano. Sikla jora phaino aphuru si. Hwnkhe bo aphuru oino chwla bai malaino kok salaino. Norok risi twilaino. Bo thangano ta kisa chwla bai thangano. Khar thangano hwnkhe aphuru tam phainai. Foundation team kisa naituk recording saphainai. Ang jotto Tiprasarokno jotono sao. Omo haini bagwino, boyas kayasini bagwino, kaijakmani hamjaklaio, thanglaio, bwsa wnglaio, wngmani bagwino, 25 30 bosor wngya sinino, tei waisa oini chwlano, oini bwrwino kharlaio. Tiprasani pura bongso, Tiprasa pura bongso bumung kharap khlai khibaikha munusurok. Kiyang kwrwi salsa salnwini tongthok, kisa misa tongthokni bagwi, kaisa kaisa bwrwi bai tongo, tei kisa bwrwi bai thanglaio. Oro khe dus rwo ani bihik khar thaka, ani bwsai khar thaka. Chwng khe kya theka le rakha hai hum logon ne yahan dhundhne ka. Jesphano bwrwi bihik bwsai naituk rwnani bagwi chwngno contact khlaikha hwnkhe, swkang chini foundation account o 20,000 rang dai rohordi, aboni pore chwng chini team nawi dai rinai. Chwngno wansukdi, naituknai agency phano wansuk jisphano khlaidi, chwngbo chini onek time waste khlaio. Chini time waste khlaiwi chini samung, chini samung samung yakarwi chwng oro phai, chini phan yakarwi chwng oro phaiwi bihik kwmao, bwsai kwmao hwnwi samani, obono jodi kebo chini yangtwi bihik bwsai naituk rwna muchung hwnkhe swkang FIR file khlaidi, FIR copy rohordi, chini account o 20,000 easily swkang dai rohordi, jodi 20,000 bai bo wngya hwnkha khe 50,000 phan ma rohornai. Ang openly sao, ang huibo saya, huibo saya, huibo chaya. Suja ang sao, o je 20,000, 50,000 chwng je nahamani khorcho chini volunteer rok yang yang gurina bagwi utilize khlainai, kemni thani chwng extra huibo rang naya, rang bo chaya. Suja kok. Tabuk, omo hai jodi kunu case wngkhe Prantosh, no mercy. Okay. No mercy. Jesphano sai tongthung, chwng le kwrwi borok ba, chwng le bigra borok ba kwrwi abo. Bigra borok kwrwi borok, hwnkhe tamo hwnwi kaijak, tamo hwnwi khlaikha ba. Tini tamo bagwi nini bihik khar than nangkha, tini tamo bagwi nini bwsai khar than nangkha. Tamni khe norok cherai, cherai tong sini kaijak laikha, tak sikla wngkha, bini bwkha swlaijak, oini rok hamjagwi thangkha. Hwnkhe thang sini le bo. Oini bai khar sini tamo hwnna ba, teisa bwkha man thangkha to oini bai. Arsu bini somoi wngkha khai, sikla wngnani. Mwkhang phunuk di audience rokno. Mwkhang phunuk liya. Phunuk di, phunuk di. Ang kebono kunu opman khlaina muchung ya. Jodi kok naya, hwnkhe non thai tongo evidence. Evidence to tongo. To laga. Tamoni bagwi ang nije saichung live o phaio norokni bumung phunukna muchung ya. Tamoni khe norok belai no cherai. Kintu norok jodi kok naya, chwng norokno viral khlai kun lab kwrwi. Norokni bumkhang viral khlai chini kun lab kwrwi. Sudu chini bumungkhang phunugwi chini nini ama babu songsi lachimung mannai. Saide man? Saide man na? Nini bumukhang tini chwng video phunugwi rikha hwnkhe nwng lasimung simi manglak, nini ama babu bo lasimung mannai logi o. Je o takhukni bwsale amtwi si komse boya si kharwi thangkha phu. Sinal waijai thangkha se hinjak ano. Boni o takhuk chwlani bupha, buma bupha bwsla le tini bwrwi se waini tlang khar thangkha bo, boya se kaya kha bo hin sajak blasa. Sabo lasimung mannai, nwng sa lasimung mannai. Somajoni ama babu song khna bazar bo thang manglak. Parani phano ongkhorwi manglak, nokni ongkhorwi manse. Enni nuslam ting blasa. Bo thangkha bini buma bupha hinjak nai, nwsajwk bo khar thangkha blasa sajak ble. Sajak da? Tini norokni tongthokni bagwi, norokni pura family, norokni pura Tiprasa bosongno se pura bumkhang sogwi rwo norok. Kintu uansukya norok tamo khlai, tamo khlaiya. Aswk khe norok lachiya wngwi thangbaikha, uansukna rwngliya, rwngna rwngliya. Tini Tiprasarok kharwi phaio, bihikni kharwi phaibo, bwsai kharwi phaibo. Tamoni bagwi kharwi phai, jotono ang bujugwi sai rikha. Cherai tong sini kaijago, hai khe bihik oino samung kwrwi sini, bo bwsai kwrwi sini yang yang contact khlaio, bo bai kok salaio, salaio, bwkha mano khar thangbo. Kharwi thana muchungo khe divorce rwi thani Mahendra. Bihikno hamjakya, bwsaino hamjakya khe divorce rwi kaklai di. Kharwi ta thanglai di. Divorce rwnani option tongo, somajo tongo, bichar khlainani option tongo. Nwng nini bwsai bai satisfy wngya, nini bihik bai satisfy wngya, nwng tongna muchungliya, hwnkhe somajo thangwi divorce rwdi, divorce rwi kaklaidi, tobo kharwi ta thani, kharwi nijini somaj, nijini Tiprasa bongsono bodnam ta khlaidi. Kaisa tei kaisa, kaisa bwsai oino bihik bai tongphu, kaisa bihik o khoroksa chwla bai tongphu, bwswk lasimani saitoma, bwswk selengmani saitoma norok. O tomung bwswk selengmani se Tiprasani bagwi. Tini buini bosong tongwi tongo, buini bosong chwng naina thangya. Chini chwng Tiprasani bagwi bachajak. To uansukdi. Norok tini cherai cherai rok chwng ting phaikha hinkhe.